Bamwe ba MCs bameroni bamenetia Rais William Ruto na munini wake Professor Kindiki bakiwa baili banende batikwendera mero we yani bagitete gamba kuwatanira na Kenya bangi baranende batikwetikanira notungiria bona bakwenda batikamenyeke na inyankuru kini boreti ya bunge bameroni kinyatungiria bangi kuwatambaru nyonto Rais Ruto nona neti nindi kira kwenda ni kutetera tukaira mwangaza ontokunwana na mero milioni 3 Uningwanende duranete ronoro egyogia bo MCs ba. MCs bambunge ya kaunti ya Meru ibona nite kurea kwaniro ko nyogambi burabwidrete ninde bukirita wani kotinene burabutikirite kawera gwitana mbere utungata yangabana wa kaunti ya Meru. Meru we are disappointed non to wa justice. Mwandevile urani mutongeria wa baraka inde ni mbunge ya kaunti ya Meru na kinyemzi ya wandi ya kithi au etekirabu arenda ni Meru kuwatira Kyoto na tima chindano yarari wate atikona kawira batu tutachindana na kawira Mwangaza ato acho injustice ya Meru nonto baba inge barona ya machindano yarare yatirare machindano katureba Kyoto ngore bubu weekend na Meru bona development na maisha ya Meru ya karamzuri na witana mbere na kuwa kinyane bariketi kona itilie kirake mbere yo ni Rais Daktari William Samoei Ruto na munini waki Professor Kithure Kindiki wakiwa ni baba karite kawira na kire Meru ibamenye nende mundu wo ura munene nu wareto ya kurealize that tekawira Mwangaza twethire tukirwa na President William Ruto na Kithure Kindiki nondo antu baka kwethira bana Goodwill na Meru yethira thai Meru isasa na Meru kiomba kurani Gachagua engiro na chume bidatu Gachagua na arae kwengwa na ofisine lakini kawira Mwangaza imori wa 5 imori wa na ofisine na still in the same court system idile na witana mbere na kongela kuwa nendi batidira bayetigira kiawi witidwana na jirera itiagirite akiwa kinyabiranga bana kawira idirite kia Meru utinkanje dera ikairia bagwa nene ndeni adirikari kawira Mwangaza amba bwonda yete utitanjibu development ya Meru so Mwangaza itu kwenda kuwa kinyinto bikawira ya ayo of course bieta na weuro no to kada ya gre ya wenka atitha kare tu buto kona kare tu na itu kwenda kwira Meru supporters beto braba derite ba tu support bakan give up to aba the new direction no to no mwanka tu chwire Meru no ma tu chwire Meru county aki na ureti kinyatungire ba Meru bedire bakeya mwana kuatanira na kinyakurito bo kona ni kurea kwanirwa ni ugambi bo na request our political leaders members of parliament na senator inkwando bari kwesina tongore bonde ba Meru ibatura bari te statement such statement bari te statement cha kona ne bandi disappoint na thirikari bure Quran no ndo ke akwetha amanda yo karamba njanji mwamuye kawira kaetera kesi ya itwa batika ambio twira mitandao ne ndana understand so manto ya system na ya thirikari ile inaonekete kinyakolo tabuka da monini wa Rais Professor Kithure Kindiki Kithure Kindiki uende deputy president ito expected withdraw muntu mu Meru na mwana Meru umba kubanga Meru ikara mzuri so oga gotha bwana kawira Mwangaza nuo karianwe turenda otira kawira Mwangaza orienwe na Meru tukinya kando nonto batu itu turokareti na itu toroichitwe na deputy president lakini botonia botina na Meru botina na development Meru so oga Kithure Kindiki karana kawira Mwangaza Nionto kinyamunino wa speaker ndeni mbunge ya Meru edirete akioneka kwariria akiwa rais kinyana ikire mirandi intereira urawa nicho cha Nyanza na Mombasa na kulo buru ni Meru ntawete kinyapatitigiria nende kire mara kigaukanwa President Ruto aiko mbere kuurwa ni antu Nyanza pa Mombasa ino aretere kuendia maendeleo kinyaba atui reka bwarenda ku divide Mount Kenya east and west iromba retu is that Mount Kenya is one tuwatanire tuithetere no ntubu igutona ruari na kire Professor Kindiki na mwatete yakamwade tukakwatila mawa akiwa kinyete kiuka nkerwe Kindiki nete athanirwe in fact flower girl kithirikari ya Kenya kwanza na ukethwa Meru no kwenda batumira atunya batu a Meru twatura tuithetere no ntuishire Meru in governance
na president wengo na abwethiri admission awakawira na kulak leadership skills kana governance skills endo gethro Ruto na kuona kawira na kubwetha ai ne atwira ukatha Meru nuntu kawira atumba gwire kuendelea Meru ni embezzlement kuiya into bia Meru na discrimination na kawira witongia na family yake so gethro thirikari wirire tukiu batu twatura narekeretie kwa kahita igakinyi kakona ni Meru batianiri kinya nini na kila kiyite ingololo na kuma thai turenda kudeclare Meru as a banana county ikuthira kwina civil unrest utimana kulwele into biywa itukarie no kari kwina njira nyingi muno kari into bitikaiwe so Meru thai uteko mama thai ni mambo ya mapambano